Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zambiri ndikupemphani tikhale limodzi. Unduna aona zamtengatenga ndi zomangamanga wati kugwira ntchito ndi nthambi zonse zokhudzidwa pozindikitsa anthu ogwira ntchito pamadzi ndondomeko zoyenera pofuna kupewa ngozi. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa mundunawu Chikondi Chimala wati undunawu mothandizana ndi boma ukugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana za boma monga yoona za ngozi zokugwa mwadzidzidzi ya Dodma, asilikali ankhondo a MDF, komanso nthambi yoona ngozi zapamadzi pofuna kuti ngozi ikachitika azithandizapo mwansanga populumutsa miyoyo ya anthu. Iye wapempha anthu onse ogwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi kuti azitsatira ndondomeko zoyenera ndi zovomerezeka kuti undunawu monga kuvala zovala zozitetezera. Tukubapanga ndondomeko yowaphunzitsa anthu pafupi kuwapasa mauthenga kuti ayi kuti angapange bwanji kuti aziteteze, komanso kuonesesa kuti akuyenda popanda vuto lilonse. Pamakhala nkhani za nyengo, pamakhala tsiku ndi tsiku zikutuluka kuti amwina nyengo sili bwino pa nyanja, tiye tisamaleni. Mauthenga naja timakhaso tikupitisa kwa asodzi, anthu oyenda pamadzi kuti mwina mauthenga upyolera mwina mawayilesi kandi nyumba zosiyanasiyana zowulutsa mawu sanamve. Unduna umayesetsanso upyolera munjira zosiyanasiyana kuti uthenga umene uja upitebe kwa anthu amene aja kuti aliyense amve. Komanso tikupitisa patsogolo mmene timakhala tikugwirira limodzi ntchito ndi anzathu apolisi, asilikali ankhondo, Dodma, komanso inaika amaboti kuti ndithu kugwirizana kwathu khali kwa mphamvu kwambiri kuti pakhoto pachitika nkhani zimene zingati za ngozi kuti pali vuto kwabwera uthenga tizitha ndithu kupita mwachangu ndi kutha kuwathandiza anthu aja. Kwa ndi cholinga cha boma kuti wina aliyense amene akuyenda pa madzi athu mdziko la Malawi ayende bwinobwino popanda vuto lilonse, boti likhale bwino, inaika boti akhale bwinobwino, ayende bwino, komanso anthu amene akwera akhale ndi chikhulupiriro kuti akwera. Akuluakulu a khonsolo ya tauni ya Mangochi ati pali chiyembekezo choti ntchito ya chitukuko choyika phula m'misewu ing'onoing'ono yomwe ndi ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha ithandiza kupititsa patsogolo ntchito zachuma. Mkulu wa tauni Ernest Kadzokoya wati mwazina ntchitoyi ikukhudza kuyika phula komanso magetsi zomwenso zithandizire kuti tauni ya Mangochi izoneka bwino. Sotin Ndazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Polankhula ndi MBC, mkulu wa khonsolo ya tauni ya Mangochi Ernest Kadzokoya wati ntchito yomanga misewu ing'onoing'ono yozungulira bomali ithandizira kwambiri kupititsa patsogolo ntchito za malonda zomwe ndi zofunikira potengera kuti Mangochi ndi boma lodziwika bwino ndi ntchito zokopa alendo. Malingana ndi Kadzokoya, kupatula kupititsa patsogolo ntchito za malonda, ntchito yokonzanso misewuyi ithandizira kuti khonsoloyi idzipeza chuma chambiri. Komanso aonjezera kuti ntchitoyi isintha maonekedwe a bomali. Pakadali pano mkulu wa tauni ya Mangochi wati ntchito yokonzanso misewu ina yowonjezera ichitika kudzera ku ndalama zina zomwe zachokera ku mabungwe ena. Tikhati kukonza msewu umenewu ochokera pamene pa Mogas Lodge udutsa malaini a polisi mpaka na ku tauni yakale mpano kafika pa Mangochi Cathedral apo umene tiwika phula ndithu mchaka chimenechi ithandizo limene chokera ku Road Fund Administration. Kumangidwa kwa msewu umenewu chinthu chachikulu kwambiri pa nkhani yathu yotukula mzinda uno wa Mangochi. Pakadali pano anthu ochita malonda mtauni ya Mangochi ati ali ndi chiyembekezo kuti ntchitoyi ipititsa patsogolo chitukuko cha boma la Mangochi. Ife tonse umene ukakonzedwa tipindula kwambiri chifukwa chonena kuti magalimoto azidusa kwambiri apa aziyima kumatigula nkhokozi, komanso anjinga azidusaso ambiri, anthu ena ndi ena azidusaso ambiri. Tizipanga malonda ndithu. Nkhani ya msewu ndikondeti wonyadira kwambiri. Tiyamike kuti ntchito imeneyi ikufunika kuti igwiridwe mabwino. Malingana ndi akuluakulu a khonsolo ya Mangochi, ntchito yokonza misewuyi ikuyembekezeka kuyamba posachedwa. Yemwe amusankha kukhala wapampando wa board ya National Food Reserve Agency NFRA, Reverend Howard Matia Nkhoma mwati agwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthandizira kuti dziko lino mukhale chakudya chokwanira. Poyankhula pomwe amalumbira pa udindowu, Matia Nkhoma ati masomphenyawo ndikuonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya komanso kulimbikitsa ntchito yokuti chakudyachi chizisungidwa bwino. Matia Nkhoma akufotokoza. Ndikudziwa kuti boma pansi pa usogolero wa president wathu lili ndi zinthu zambiri zimene likufuna kuchita. Chimodzi cha izo ndikuona kuti Amalawi ali ndi chakudya. So pano ndichita zotheka kuti chite
choyenera posogola bodi ili pasi pa usogolero wa boma lathu monga ndanenera kale. Ndikudziwa kuti ndabwera mu bodi limene lili ni management yake, limene lili ni matrustees ake, limene lili ni strategic plan. Ndiye sesa kuona kuti mu plan momwe chiyani, ma board members azanga achitako chiyani, ndiponso management kuchita chiyani. Ukhala mtima wanga kulumikiza onse awa kuti umodzi mukati mwathu kutithandize kupitisa msogolo bodi ili, chifukwa ili ndi ntchito yayikulu kuona kuti Amalawi ali ndi chakudya. Monga president akunenera kupyorera mbodi ili sitifuna kuti Malawi modzi amwalire chifukwa chakudya kulibe. Mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Brian Banda wati mgwirizano ndi njira yomwe ingathandize kubwezeretsa mchimake ntchito za bungweli. Abanda anena izi lero ku office ya MBC ya Chichiri mu mzinda wa Blantyre pomwe akuluakulu a banki ya NBS anawayendera. Iwo atsindika zoti achita chotheka poonetsetsa kuti mgwirizano omwe bungwe la MBC lizichita uzikhala opindula komanso wothandiza kupititsa pasogolo ntchito zake. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu George Banda. Choyamba tufuna tayamikire NBS Bank pobwera kusacheza nafe komanso kutunikira zina ndi zina zimene NBS Bank ndi MBC tingachite. Ntchito yathu yolutsa mawu imafuna abwenzi ambiri, ndipo bwenzi wina amene tampeza lero ndi NBS Bank. Tigwira ntchito limodzi ndipo tikhupa kuti tiyatumikira Malawi bwino ndi thandizo komanso ubale umene tapanga lero ndi bank ya NBS. Komabe anthu ayembekezere zotani kuchokera ku mgwirizano wa mtundu? Pali komiti imene takhazikitsa kuti iwunike zimene NBS Bank ikhoza kutithandiza, ifenso zimene tingathandize, koma tatsimikizire kunena kuti ntchito yathu yolutsa mawu ndi kuwaphunzitsa komanso kuwasangalatsa Malawi ikhala yokomerapo chifukwa tili ndi bwenzi latsopano NBS Bank. Kumbali ya mabungwe kapena makampani ena ngati MBC mukufuna mutakhala ndi maubale otani? Ntchito yathuyi sitingagwire tokha. Timalandira thandizo kuchokera ku boma, yes, koma sikuti limakhala lokwanira. Ndi pamafunika abwenzi, ndipo abwenziwo atakhala ndi khalidwe ngati la NBS Bank tikhoza kuthamanga limodzi. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya NBS Alfred Nchema ayamikira Abanda kamba kakusankhidwa pa udindowu, ndipo ati cholinga chawo ndi kukulitsa ubale wawo ndi bungwe la Malawi Broadcasting Corporation kuti mbali zonse zipindule. Choyamba tabwera kuno kuti tialandire atichi tikudziwa kuti tachedwa komano chinalibe chofunikira kuti tibwere kuti tipeze njira yoti tingagwire nawo ntchito limodzi bwanji kupita chitsogolo poona kuti MBC ndi nthambi ya boma yomwe ikuthandiza pa chitukuko cha dziko la Malawi. Pali mbali zambiri zomwe tingagwire ntchito limodzi MBC ndi NBS. MBC ntchito yawo ndi kuthandizira maphunziro, kuthandiziranso kuti kodi uthenga ungafikire bwanji Malawi. Ifeyo ntchito yathu ndiyo thandiza kuti tathandiza Malawi nkhani ya zachuma, zinthu zonsezi ndizogwirizana. Tapeza njira yonena kuti MBC ingatithandize bwanji kuti ifikire kwa makastoma athu, komanso ifenso tingachita chotani kuti tithandize MBC kuti afikire makastoma athu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. Unduna ona za mtengatenga wati kugwira ntchito ndi nthambi zonse zokhudzidwa pozindikiritsa anthu ogwira ntchito za pamadzi ndondomeko zopewera ngozi. Bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira msukulu za ukachenjede la Higher Education Students Loans and Grant Board lati lakhwimitsa ndondomeko zosankhira anthu omwe azipindula ndi ngongoleyi. Ndipo bungwe loyang'anira aphunzitsi ampira wa miyendo mdziko muno lapempha eni matimu kuti azilemekeza mgwirizano wawo ndi aphunzitsiwa asanawachotse ntchito. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira msukulu za ukachenjede la Higher Education Students Loans and Grants Board lati lakhwimitsa ndondomeko zosankhira anthu omwe azipindula ndi ngongoleyi mchaka cha 2026 mpaka 2027 pofuna kuonetsetsa kuti thandizo lili kufikira anthu oyenera. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe, ofalitsa nkhani za bungweli Mese Chijere wati bungweli lachita izi pofuna kuonetsetsa kuti pakuchitika zinthu mwachilungamo pa ntchito yogawa ngongoleyi. Boma layika ndalama zokwana 42 billion kwacha mndondomekoyi. Zambiri mulipoti la Chinsinsi Moyo.
chiwerengero cha anthu omwe apindule ndi ngongole zoperekedwa ndi bungwe la Higher Education Student Loans and Grants Board chakwera kufika pa 38,000 poyerekeza ndi anthu 34,000 omwe anapindula chaka chatha. Kwa nthawi yoyamba omwe akufuna kulandira ngongoleyi mwazina akuyenera kutumiza zikalata zonse zofunika kuphatikizapo maumboni ochokera kwa oweruza milandu kapena ogwira ntchito za malamulo. Olankhulira bungweli Amise Chijere ati atsata ndondomeko zokhwima posankha olandira ngongolezi. Omwe akufuna kupanga apply kuti alandire ngongole imeneyi akuyenera kupita pa tsamba la Loans Board omweno angapeze mafomu opangira apply ngongole imeneyi, ndipo akayenera kuika information yokhuzana ndiwo maina ya skulu yomwe akupita ndi komanso ndikuika zikalata za umboni monga national ID, chikalata choti akasayinitsira kwa DC ololoya olo magistrate chotsimikiza kuti zomwe alemba pa tsambapo zokhuzana ndiwo ndi zoonadi. Mtsogoleri wakale wa bungwe la ophunzira ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi Athanks Elia Mwalwanda wayamikira boma chifukwa chokulitsa ngongolezi zomwe tsopano zikufikiranso anthu omwe akuchita maphunziro a open distance and e-learning. Mwalwanda ati izi zithandiza ophunzira ambiri omwe amalephera kupeza malo ma university aboma chifukwa cha kuchepa kwa malo ophunzira. Ineyo ndikuthokoza boma chifukwa kale tinamba tapemphapo ife kuti bwanji anzathu aku ma private universities komanso aodeo aganiziridwe azipasidwa ngongole. Lero taona izi zikukwaniritsidwa kunena kuti boma la Malawi motsogozedwa ndi Professor Peter Mutharika apanga chiganizo chokuti anthu amene wanawonso akhale nako kuthekera kopeza ngongole kuti athe kupita ku skulu kupitisa maphunziro awo patsogolo. Ine ndine wosangalala ndipo khulupirirani kuti kunjaku makolo komanso achinyamata amene akupanga maphunziro amene ndi osangalala kwambiri. Izi zikungooneseratu kuti Professor Peter Mutharika ali ndi masomphenya kuti ku Malawi kuno kusakhale kwa chinyamata kusaphunzira chifukwa cha kusowa fees. Ndipo oyankhulapo pa nkhani za maphunziro a Benedicto Kondowe ayimikira kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe apindule ndi ngongolezi, komabe alimbikitsa boma kuti lonjezere ndalama ku bungweli kuti ophunzira ambiri athandizike. Kupereka ndalama za ngongole si kuwonongayi, komano ndikukonza tsogolo la mawa. Kundifua chake timalimbikitsa boma nthawi ndi nthawi kuti athe kuonjezera chifukwa ngakhale manambala akwera koma sakufikira pa mulingo wa ana amene ali woyenerera kuti akathe kuthandizika. Koma kutengera kuti chuma chimene boma chimapeza chimakhala choperewera, tikadakonda kuti a Loans Board awonesese kuti ngongole zimene zafika pa mulingo wobweza zikubwezedwa. Pakadali pano bungwe la Higher Education Student Loans and Grants Board layamba kale kulandira zikalata za ophunzira omwe akufuna kupeza mwayi wa ngongoleyi mpaka pa 24 June 2026. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Boma lati lipitiriza kudzipereka popereka maphunziro kwa anthu ogwira ntchito zowerengera chuma m'maofesi ndi nthambi za boma. Poyankhula pa otsegulira maphunziro akalembedwe kamalipoti asachuma mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu aku nthambi ya Accountant General Robinson Chomba ati anthu ogwira ntchito osulidwa bwino pa zaluso latsopano la ntchito yawo ndi ofunika pa chitukuko cha dziko lino. Iwo akufotokoza. Mwachidule ndingonena kuti mbuyomu timasowekera upangiri oti anthu mwina amene akupanga ma financial statements akhale ndi upangiri oti athe kupanga ma financial statement motsatira ndondomeko zimene zikufunika ngati zimene tikunenazo kuti international public sector accounting standards. Nde kubwera kunoko nkoti anthu awawa tiaphunzise machitidwe mapangidwe ama financial statements amene wawo kuti akapanga tithe kumapanga compare ndi ma statement amaiko ena chifukwa choti ndi international standard imeneyo. Nde kwakukulu mbuyo zimativuta nkhani yayikulu inali yoti kodi anthu athu ma ministry ma finance officers kodi angamapange bwanji kuti asatire ndondomeko zimenezi. Nde panopo tikuwaphunzisa ndondomeko machitidwe
ukadaulo opanga ma financial statements ngati amenewo. Zimenezi zofunikira motani kuchuma cha dziko lino kapena kuchito kaboma. Izizi zofunikira kwambiri chifukwa choti mu malamulo a IPSAS imene tikunena. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe akuchita nawo maphunzirowa a Flyson Silas ati maphunzirowa afika mu nthawi yoyenerera. Ineyo chimene ndikuyembekezera ndichokuti tidziwe machitidwe a zinthu. Famadziwa inu kusadziwa ndi kufa komwe. Ndiye ngati boma timayenera kuti tizipanga chinthu cholondola nthawi yolondola mu nthawi yake yoyenera. So tikhulupirira kuti training iyi itithandiza kuti tidziwe zoyenera kupanga tikamagwira ntchito yathu. Nthawi zina chimene mavuto amene tikhoza kutchula ndoti tikapanga ma financial statement amakhala subject to audit. So imapezeka kuti mwina zimene tapangira simene zimayenera kukhalira. With this training tikhulupirira kuti zitithandiza kuti tidziwe kupanga chinthu choyenera. Bungwe la Cotton Council of Malawi lati dziko lino liyamba kuomba nsalu kuchokera ku thonje lolimidwa mdziko muno. Thonjeli likayamba kuchuluka kufika pa mlingo wa 50,000 metric tons pa chaka. Dziko lino patakali pano akuti limatumiza thonje lonse ku maiko akunja kamba kuti alimi amalima matani 22,000 okha pa chaka. Mmodzi mwa akuluakulu aku Consoi a Priscilla Jamali ati ali ndi chiyembekezo choti thonje lolimidwa mdziko muno liyamba kuchuluka kuyambira chaka chamawa. Zambiri mu ripoti ili. Msika wa thonje wa chaka chino autsegula pa nthawi imene thonje likupitirira kukhala lochepa poyerekeza ndi kuthekera kwa kampani zokonza thonjeri zomwe padakali pano akuti zitha kukonza thonje loposa 400,000 metric tons pa chaka. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za ulimi a Osborn Tsoka wati boma layika ndondomeko zapadera zomwe zithandizire kuchuluka kwa thonje lomwe limalimidwa mdziko muno. Padakali pano boma likuyesesa kunena kuti alimiso chidwi chawo chimene chinali pa thonje chibwerere. Izi zochitika chifukwa cha maphunziro amene akuchitika komanso kuonetsetsa kuti mina vuto lalikulu limagwera chifukwa cha mbewu imativuta mbewu panotayika njira zonena kuti mbewu izikhala yopezeka. Izi zithandizanso kunena kuti alimi athu akhale ndi chikhumbokhumbo chopanga cholimaso thonje. Komanso tapezekanso kuti tipezeka kuti chikhumbokhumbo chibwereso makamaka kwa alangizi athu amene mwina panokonso nawonso ali kalikiliki kukumana ndi alimi kuwaphunzitsa komanso kuwazindikiritsa kalimidwe kabwino kathonje. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Cotton Council a Priscilla Jamali wati ali nchiyembekezo choti malonda a thonje chaka chino ayenda bwino. Tikuyembekeza kunena kuti misika ikhala ikuyenda kuyambira pano pamene msika wasekulidwa komanso makamaka kuyambira mawa ndi masiku akubwerawa. Tikuyembekeza kuti alimi madera osiyanasiyana mdziko lonse muzigawo zonse afika ndi thonje kusika, ndipo nawonso ogula tikuyembekeza kuti misika yonse ikhala ili yotsegulidwa. Ndipo kati council tikuyembekezanso kuti nafe tikhalanso pasika pomwepo kuonetsetsa kuti zinthu zikuyenda monga mmene malamulo akuyenerera. Chaka chatha ndalama zokwana $26 million ndi zomwe zidapezeka pa thonje lokwana 16,000 metric tons. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ntchito za malonda zayamba bwino pa msika watsopano wa bypass ku Lilongwe patangotha masiku ochepa. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe itagwetsa msika wa wakawaka omwe unali pamalo osavomerezeka. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati inachita izi pofuna kuteteza miyoyo ya anthu omwe amachita malonda mbali mwa msewu. Pamene MBC inafika ku msikawu, ochita malonda anati akuyamika boma kamba ka msika watsopanowu. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri. Masiku apitawo lachisanu konsolo ya mzinda wa Lilongwe idagwetsa msika wa wakawaka kusamutsa ochita malonda mu msikawo kuti abwere ku msika watsopano wa bypass. Konsolo ya mzindawo yati idachita zimenezi pofuna kuteteza miyoyo ya anthu oyenda pansi komanso galimoto zomwe zimadutsa msewu wa M1 kamba kuti msikawo umachita malonda mphepete mwa msewu wa M1. Tsopano awa ndi malo atsopano amene ambiri asamukirako, ndipo msika wa wakawaka ulibenso. Ndipo ambiri akunena kuti msikawu ndi wa malo akulu umene tsopano akutha kuchita malonda awo mosavuta komanso momasuka. Amaona kuti achoke mmodzi wanakhala kovuta kwambiri ndeti kuno akanadzavutika. Ndiye mphamvu za msika zilakhala zimatsale kuwaka kuja. Msika okuwakawaka umene udati osamutsidwe ubera kuno sunasamutsidwe. Udapezeka kuti be uli kuti uli komwe kuwakawaka kuja. Ndiye kuno kunakhala ngati kuti business sidali yenda bwino.
pakadali pano kuno zinthu tsopano zikuoneka kuti zayamba kuyenda. Mukayang'ana mchithunzimo ambiri akuchita malonda awo monga mmene amachitira m'mbuyomo. Ngakhale kuno akunena kuti malonda awa akuyenda bwino, ngakhale kuti ogula sadazolowere kwenikweni akubwera mwapang'ono-pang'ono simonga mmene amachitira kuwakawaka. Koma kuno malo ngakulu. Ndipo bwera nsika unene ndasangalala kwambiri chifukwa nsika una ndo aboma. Wani muzikhala anthu ambiri ochuluka komanso tizingodula chiphaso opanda jiyala, kopanda yalonda, kopanda achitetezo kapena ya maliro. Moti ifeyo tasangalala kwambiri pobwetsa nsika uno. Moti so pano pa zinthu zikuyenda bwino malonda anthu kafika tugulitsa. Ngakhale chiyambe chimavuta koma tudzi pamene pali golide mulungu satani sacho kakhala pati pakhala pano ifefe ndi thandizo lathu lili munomu. Samabwera amadzagula mochepa koma utabwera nsika chilichonse chatheka. Ndipo pano pali kunyadira kunena zonena kuti panopa boma lalichitira chinthu chabwino kwambiri. Chifukwa kusika amene tinali lipoyamba tinali ndi mavuto osiyanasiyana amene timakumana nawo. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yati idachita zimenezi pofuna kuonetsetsa kuti aliyense akuchita malonda malo oyenerera. Akhet Chintu omwe ndi mneneri wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ati ganizo logwetsa msika wakawaka sidali ganizo la ndale. Ife monga khonsolo tikutsimikizirani kuti nkhani palibepo ndale ina iliyonse yomwe yalowa chifukwa kuti nkhani imeneyi inayamba pakanthawi. Ngakhale pali mavuto ena ndi ena amene wena afotokozapo, koma zikusonyezeratu kuti iyi ndi mbali imodzi yofuna kuonetsetsa kuti anthu akuchita malonda momasuka komanso mosavuta komanso malo oyenerera monga mzinda umakhala ndi malamulo ake. Emmanuel Chikonso kuchokera ku Bypass MBC Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero bungwe loyang'anira aphunzitsi ampira wa miyendo mdziko muno lapempha edi matimu mdziko muno kuti azilemekeza mgwirizano wawo ndi aphunzitsiwa asanawachotse ntchito. Mtsogoleri wa bungweli Oble Nankhuni wapereka pempholi pomwe matimu ayamba kale kuyimitsa aphunzitsi mchaka chino kamba kusachita bwino. Matimu aka Muzo Barracks ndi Craig Sporting ndi omwe anayimitsa kaye aphunzitsi awo ndipo kuli mphekesera zochuluka za aphunzitsi enanso. Nankhuni akufotokoza. Ndi zinthu zosakhala bwino ngati ife bungwe limene timayang'anira makochi takhumudwa ndi mmene makochi athu ayambira, koma zimene zikusonyeza kuti competition ya this year FTH Premiership ili high, aliyense afuna kuchita bwino. Ndiye pressure yabwera ku maklabu, yabwera ku makochi athu kuti sanayambe bwino. Chimene ife tikungopempha ndichonena kuti akama imisidwa makochiwo aziyang'ana contract yawo, chifukwa ife sitikufuna kuti mawa kuzakhale mpungwepungwe chifukwa choti sanasatire malamulo. Tinene pano kuti tikamapuma nthawi imene tamaliza season pamakhala zinthu zambiri zimene zimayenera kuchitika. Ndiye makochi athu aso timawauza kuti nthawi zambiri mukamasayina mgwirizano kapena macontract muziyang'ana mkati muni maclose, ife timafuna kuti pazikhala mgwirizano oti ine timuyi nditenga ndikakhala mphunzitsi koma ndikufuna mundipangire izi. Maclubs angapo amene mwina anagula mapuleya akuona kuti malizasi sakubwera, iyo ndi njira ina, koma ena sizinachitike. So muli zinthu zambiri zofunikira, komano chimene ndingapemphe ndichonena kuti ntchito akamakulemba munthu ukamalembedwa pamafunika kuti pasatiridwe ndondomeko zonse zofunikira kuti pamapeto pake timu ikapambana amanena kuti oyendesa mpira ndi amene apambana ndi maplayers, coach sakhalapo. Koma timu ngati sikuchita bwino ikaluza anthu amaloza coach, koma nkhani imakhala kuti ndi coach yo kapena nditonse kuti sitinayendese bwino zinthu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.